Күлэр-үөрэр, сүбэ биэрэр, өрүү тыыннаах эдэри, буорга да кииртин иннигэр өлбүт диэххэ түктэри, кини этэ сатыы саллаат олоҕор үлэтигэр киирбит түргэн хаамыынан саха литературатыгар Кини тыйыс сэтэрэтин хараҕа сырдатара, олоҕун уордаах иэйиитин сүрэҕэ сымнатара, сатыыр этэ сайаҕастык, курус санааны этэри, киһиттэн эрэ астыктык киһини үрдэтэри. Сатыыра эр санаалаахтык, ыар кырдьыгы кэпсиири, тапталаһуон охсуһуутун дьон сүрэҕэр тиэрдэри, сөҕөр этибит баламат, бараммат фантазиятын, сатыы саллаат хааман тиийбит муудараһа бардамын. Киэҥ кэрэ кэбээйиҥ сиригэр кэлбитиҥ эбээт Түмэппий, орто дойду дьолун амсайа, кэрэтин билэ, айа, туойа. Кыргыһыы, кыа хааннаах сэриини түбэһэ баттаһа төрөөҥҥүн, өлөр-тиллэр модун мөккүөрүн уот кута дьулаанын ааспытыҥ. Аас туора олохтон чахчы да хабахха улахантанан билбитим. Ааспат, арахпат ыар ыарыыга ыбылы ылларан барбытым. Дьылҕаҥ быһаҕас ыйааҕа дьоҕустук бэрсибит да дьоло уот сэрии сут кураан ыар ыарыы кыайбатахтар эбээт эйигин. Тыыннаах диэн улуукан кэрэтин эккинэн эн билбит буолаҥҥын, күүскэ да таптаабыт эбиккин, оҕолору олохпут кэскилин. Ол иһин анааҥҥын айбыккын Күөрэгэйи, Мэхээличээни, кып-кыһыл былааттаах кыысчааны, кыракый дьоҥҥо хоһооннору. Уран тыл күүһүгэр умсугуйан, талба талааҥҥар сүгүрүйэн, ыччатыҥ кэлэр үйэҕэ эн ааккын киэн тутта ааттыаҕа. Кэрэтин хоһуйбут Өлүөнэҥ өр да өр мөлбөйө устуоҕа, Кэбээйиҥ төрүт түөлбэҥ өрүүтүн эйигин суохтуоҕа. Таптыыбын бу көстөр күөх халлаан, төрөөбүт көҥүл алааспын. Таптыыбын көҥүл салгыннаах киһи көҥүл дойдутун. Ол иһин бэйэм куоласпын биэрэбин норуот талар чулуу дьонугар. Баҕарабын сарсын тахсар күнүм бүгүҥҥүнү күндэлэс буоларыгар, баҕарабын күн аайы көрсөр дьонум күлэ-үөрэ сылдьалларыгар. Ол иһин эһигини талабын норуот чулуу уолаттарын кыргыттарын. Баҕарабын сайылыкка саха оһуохайа, сааскы дьолу алгыырыгар, баҕарабын поэт кэрэтик айан, көҥүллүк саҥа туойарыгар, Ол иһин эһигини талабын, норуот чулуу уолаттарын, кыргыттарын, таптыыбын бу көстөр күөх халлаан, төрөөбүт төгүрүк алааспын, таптыыбын көҥүл салгыннаах киһи көҥүл дойдутун. Ол иһин бэйэм куоласпын биэрэбин норуот талар талыы дьонугар. Перед вами выступили главы изменений муниципального образования Кобяйский улус.